Bueno, cabezones, ¿qué tenemos para el día de hoy? Miren esta maravilla de la tecnología que les traigo. Una batería de 72 voltios, 100 amperes. Y adivinen qué, irreparable. Mirá qué lindo, cómo te lo dejan por dentro. ¿Qué hago con toda esta cantidad de silicona? Pesa 1000 kilos esta batería. Y no da tanta potencia como para esto. Impermeable, sí. Reparable, no. Mal.